borumuna, dipatupa hamu acara na denggan di parbonding ni natuatua nami on. Jadi ala adong do dison hahangku asa hupasahat ma hata on tu hahaanggingku. Jadi, gangan hita na marsipasangapan ima tutu di horong boru apala di on. Mungkin di luat on adong do angka boru na matua, hona angka ma sangap angka tu boru na matua di partingkian on. Botima. Sian Nainggolan, apala haha ni haha on. Gabe amangboru. Songon na paboaon na ro do hami pardok ni roha siala pardok ni natuatuanta on. Di roha nai ma songon didok ni natuatua, marsundak bulung inna, so sangkot jadi badia, so sadia pe annon raja nami na boi dibaen hami songon demban tintin, ganti ni taras bunga. Sai Tuhanta ma pagohi pasu-pasuna. I ma tutu amangboru. I ma sian hami. Siburian lah, Siburian. Sini deh. Boru, boru dohot boru na matua, sude angka bere dohot ibebere. Jadi na mangido gondang ma jo hami. Baen ma jo gondang mula dohot somba, malo. Olo, iya, oke. Jadi nunga dibaen hamu gondang somba i. Baen damang ma jo gondang liat-liat i. Asa mangaliat hami. Manomba-nomba hula-hula nami. Hula-hula nami on. Baen damang ma jo. Oke, ya, paganjang ma di parmusik nami. Jadi nga hami mangido hasa gondang nami, hamu ma. manjalo hasahatan. Ima ma lae. Untuk hamu. Tenang ma hamu di ingananmu ate. Jolo ho ma manatehon hami ho arga si 5 juta na pinasahatmuna on nangkin. Jadi mauliate ma di Debata, mauliate ma nang di hita saluhutna. Di haroromuna angka laenami, ibotonami, amangborunami, namborunami, bere nang ibebere saluhutna. Angka ito, lae, angka amangboru, namboru. Nunga tangkas huida hami di haroromuna laho mandapothon hami hulahulamuna saluhutna. Dalanmuna marsomba. Santabi jo angka ito, parroha hamu jo hami tu. Annon ma hata, molo hurang jalo hamu sasangkon da. Hami pe martangiang ma tutu tu Tuhanta pardenggan basa i. Anggiat ma di singkat ni na pinatupamuna i somba ni adat somba ni uhumuna, dilehon di hamuna angka gabe na niula sinur na pinahan. Molo di angka berenami pahompunami na so haru singkop marhasohotan, dipasahat Debata ma angka sirongkap ni tondina. Molo di angka parsikolaan, ditongos Debata ma angka bisuk di nasida, boi umbisuk sian saluhutna hita, tarlumobi di hamu angka natoras. Gabe siboan goar i di jolomuna. Molo pe so angka dapot ulaon angka berenami pahompunami saluhutna, asi roha ni Tuhan, ditongos Debata angka jampalan na lomak i tu nasida marhite angka parsikolaanna. Di hamu pe angka lae, ito, angka amangboru dohot namborunami, sai angka siganjang umur ma hamuna tutu. Ditaringot di angka sombaanmuna naung pinasahatmuna, dapot songon hata ni na matua na mandokkon: Bagot na marhalto niagatan dung marmeang. Horas hami hulahulamuna na manjalo, marlipat ganda di hamuna borunami na patupahon. Amangboru, disangkapi rohanami, nunga loja hamuna, laho ro ma hami laho manabinabi hamuna. Di hamuna parmusiknami, asa borhat hami. Alai songon on angka lae, marpangidoan hami. Molo tung pe holan na di jolo, naung sude ma hamuna husabisabi hami. Boha ate, marsuara jo angka amangboru. Jadi mauliate ma rajanami, apala di bos nami mardalan dope angka ulaon, angka tu hulahulanta, tu hulahulanta annon rajanami. Molo tung pe tung tondimuna i na manabinabi hami rajanami. Nunga uli rohanami jala apa ni rohanami rajanami. Babuti ma hata sian hami. Gabe ma. Ayo ma angka, jalo hamu ma hasahatan dohot situtu. Jadi amang pandenami, nga sahat na uli sahat na denggan saluhutna nami, ula marboru apala di bagas tingki on tutu. Adong do pandohan ni natuatua, tahu mual tu milan tu panuhatan. Bereng hamu ma mulamu, bereng hamu ma sitiotio ruas padomu, damang ma tu hasahatan i, babuti ma na uli na i, bereng damang ma na uli na i. Jadi nuaeng sahat ma hami, ndang singkop di tingki on. Ra unang ma nian marpangkurangi di angka sangap dohot di ulaonta di tingki on. Marboha baenon ma hamu ba angka halangan na uli, angka na denggan ma tapaidohon tu adopan ni Tuhanta. Anggiat ma di punguanta di ulaon saur matua on, naung diboan hamu natuatuanta on martonga ni alaman, disinar hamu natuatua on. Jala hubege hami umur natuatua on 68 taon. Ndang ganjang umur i, alai marnahurang do molo di hita hajolmaon, di angka keluarga, naeng umganjang nian. Alai didok natuatua, bingkurung sanggisanggi do parasara ni bingkurung, molo dung monding, molo dung mate, roha ni keluarga sisohot, tong do roha na malungun. Ima tutu raja nami. Alai raja ni bona suhut on, pos ma rohanta. Didok Tuhanta, pasahat hamu ma nasa na hinaholsohon ni rohamuna, asa dipasahat saluhutna na tapangido. Dibahen i marpos ni roha hami di saluhutna keluarga na ditinggalhon ni amanta inanta na saur matua. Di angka na metmet di rumah godang, na di parsikolaan pe diparbisuhi, na di pangarantoan pe tongtong diramoti Tuhanta, dilehon di angka singkat ni las ni roha, pasupasu na godang mambahen roha na sonang. Jala didok natuatua i do rupani angka amang bona suhut on, dianakhon hamu tu jolo, dapotan ampa baga na lomak, tuat hamu tu toru, dapotan ma mual tio. Rajanami, anggiat ma disahat i di singkat ni ulaonta sadari on, dipasahat tu ganup pinomparna na tininggalhonna, asa ro singkat ni angka natuatua on jumolo monding on, dilehon ragam ni pasupasu ditamba naung adong dijalo hamuna saluhutna. Antong dohononnami ma di hamu lumobi, naung sahata hami songon joujoumuna nangkaningan, di hamu saluhutna bona suhut na marhahamaranggi. Asa tampulan sibaganding ma i, di atasna ma anggo pangiringan. Horas ma hamu saluhutna di angka na marhahamaranggi. Jala jagar ma hamu tongtong huhut masipairingiringan. Emma tutu. Jala dohononnami ma, asa binanga ni Sihombing ma i, binongkak tu Parbatua, habang ma amporik, tu lubang ma ianggo satua, imbur magodang ma angka na metmet, unnusang purapura. Na magodang pe tongtong ma tu matua. Sinur na pinahan, gabe na niula, tongtong ma diramoti Tuhan, di pangarantoan na di huta pe hamu, maduma ma huhut laos mamora. Antong raja ni natorasna on, holan hata ma dohononnami, songon sesuai di pangkataion di raja partanduan, statut naung tapasahat. Molo tung singkop dope amang, menyusul ma, tarsongon on ma gombaran na pasahat hami, di goar manang tiap huta manang KK naung tarsurat. Marhite goar on asa dipasahat angka dongan, on ma patujolona, menyusul ma di angka na parpudi, dohononnami songon hata ni natuatua. Asa bagot tintin na tinopa, golanggolang ma ianggo pangarahutna. Dung songon i pe dipatupa statut na patupa parhata tua. Sai asi ma roha ni Tuhan, godang ma pinasuna. Sidok boti ma hami rajanami, asa bona ni puli ma i di dolok Sitapongan, on pasahat hami hata na uli, laos mangihut ma di hamu angka sinadongan. Mauliate. Nunga disungkun hami hulahula sijalo bonabona. Mamboan ulos tiar. Parmisi ma sian ho raja ni protokol. Asa hupasahat jo hata na uli hata na denggan tu bona ni hasuhuton, amang. Gabe raja bolon. Jadi songon i ma di hamu angka berengku, angka borungku, angka pahompungku saluhutna. Dison hami jongjong mamboan dalan ni tangiang nami tu Amanta na martua Debata. Parjolo sidohononku tu hamu angka ito, angka bereng. Unang bereng hamu na huboan hami dalan ni tangiang nami on, molo anggana ummalo do ho disi. Diboto ho do angka. Alai tung songon i pe tupa. Asa las ma roha ni badanmuna saluhutna. Las roha ni partondionmuna. Mamasumasu Amanta na martua Debata tangi ni pangidoan nami. Disahaphon di hamu pasupasu na godang i, nangkon rohamuna sonang. Hutambai hatangki, sian unduk ni roha dohot sangkap ni roha tu Amanta na martua Debata pangidoanku. Angka ito, lumobi borungku na nialap ni berengku. Marsangap berengkon ala ni hamu borungku do na pasangaphon ate, angka ito. Molo guntur berengkon berarti borungku do na bere-bere. Ingot hamu na borungku. Asa tutu na borungku hamu. Lima ma hamu borungku. Alai anggo na manubuhon hamu na lima sada-sada. Anggo au lima hamu borungku tubuhku. Jadi na hudok disi pangidoanku tu hamu. Hupasahat nangkin ulos saput. Manaputi di hasadaon ni roha ma di ho angka boru, angka bere dohot angka pahompungku da. Ima tutu. Antong dohononku ma songon nidok ni natuatua. Di sude na metmet tininggalhon ni ibotongkon, imbur magodang ma na metmet. Saur matua angka na matua tininggalhon ni ibotongkon tu joloan ni ari on di pudian ni tu ibotongku. Na di bagasan parsikolaan dapot ma bisuk, dapot hapistaran nang angka hamagoan. Na di bagasan parkarejoan dipatudu Debata ma tamba ni angka parkarejoan. Antong manang di dia pe hamu marende, jouhononku ma tu Amanta na martua Debata parasi roha goar i. Ia laho hamu tu dolok, dapotan las ni ahu. Ia laho hamu tu na hornop, dapotan hampadaran. Ia laho hamu tu toruan, dapotan. I ma pangidoan nami tu Amanta na martua Debata. Tangkas huboto do sude berengku baoa dohot berengku boruboru nunga singkop maranak parboru. Alai tongtong jouhononku tu Amanta na martua Debata di na tamba ni i. Disahaphon ma di hamuna tubuan anak na so tubuan anak, tubuan boru na so tubuan boru. Dipasupasu Tuhan i anak sipanjoujoun, na olo manungkun jala na boi panungkun. Emma tutu. Songon nidok ni natuatua: Asa tubu inggaringgar di bona ni toru. Asa marmutik inggaringgar, marparbue ma nang toru. Tubu ma di hamuna saluhutna pomparan ni Ompung Siniko on anak na olo sigarahutang jala raja dohot na boi situmbus i. Emma tutu, raja. Emma tutu. Laos mangihut ma nang boruna na boi paulaian, na boi ra patungkon na suan. Jala pos rohangku di Debata di pangidoanhon tu sogot ni haduan. Huelek ma ho angka boru, huelek ma ho angka bere, angka pahompu, ingkon tangi ma ho di pangidoanki ate. Antong asa hupasahat hami dalan na tangiang nami on, anggo hasahatanna ndang ahu manggoari ate. Hombarna tahatai 12 sian hami. Molo ise na di jolo ro ma ate. Anggo hasahatanna hamu do boto i ate. Olo tulang, olo. Jadi amang na malo nami, nunga dison hami manggohi gokhon dohot joujou ni pamoruon nami. Asa manortor hami amang, baen ma di hami asa Sianjur Mulamula, Sianjur Mulatua. Baen ma amang di hami rondang mulamula i, laos padung somba-somba. Amang na malo nami, nunga dioloi ho pangidoanki, i ma gondang mulamula, laos disi gondang somba-somba i. Asa hupasahat hami dalan na tangiang nami tu ianakhon nami on, baen ma gondang liat-liat i. Oke, sekarang. Tapake be jo, unang intor. Nunga tung las rohanami di haroromuna marhite di parsaurmatuaon ni inongnami, i ma ibotomuna on. Dipasahat hamuna angka tulang, angka dalan ni tangiangmuna marhite ulos sitorop rambu. Anggiat ma tutu rajanami, hombar di angka pangidoanmuna marhite angka tangiangmu di hami saluhutna. Tarlumobi di pomparan ni inongnami naung jumolo saurmatua on. Jaloonnami ma angka tulang angka tangiangmuna na momos marhite angka ulos sitorop rambu parhitean ni tangiangmuna i. Pos rohanami tulang, na tongtong boanonmuna hami saluhutna tarlumobi angka anggingkon ibotongkon di tonga ni bagasmuna di bagasan hahipason dohot tangiangmuna na momos. Alani i tulang, naeng ro ma hami mandapothon hamuna. Jala tulang, adong hata ni na matua na mandokkon, ndang sundat pulung ia so sangkut gabe palia, ndang sundat uhum rajanami. Molo tung pe pambahenan ni hami dohot angka beremu saluhutna pahompumu on, molo tung pe so sadia, rajanami, laos dison ma nian hupasahat hami songon pisonami tu hamuna raja i, tulangnami Tamba. Songon i ma pangidoannami tulang. Jala udut tusi tulang disangkap dohot rencananami, dos rohanami dohot angka beremu on dohot ibeberemu on. Nian tulang sasintongna ingkon nangkok martonga ni bagas do hamuna rajanami dohot rombongan. Alai na marsomba ma hami tulang raja bolon. Molo tung pe dison di pogu ni alamannami na martar na bidang on, hupasahat hami tulang songon ombun ni ibotomu on, inongnami on. Gotil ma lambiak ni tulang, ndang na ala ni tulusnami tulangku. Tangkas do diboto ho parsahiton ni dainang naung jumolo saurmatua on. Songon i ma pangidoannami tulang, sidok boti hami. Tapasahat jo pisopisonta tu raja i, ago. Di hamuna parmusiknami, asa borhat hami laho manomba hulahulanami raja i Tamba dohot rombongan. Asa baen damang ma gondang somba i. Las do rohanami tulang, na toho ma ho elek marboru, jala elek ho di pangidoannami hami lumobi angka beremon, angka anggingku saluhutna bere dohot ibotongku. Dos rohanta angka tulang rajanami, asa tarido ma tutu di angka parbinotoan on, di hasadaonta i angka tulang. Taringot sipatupaonnami tulang rajanami na laho pasangaphon hamuna. Palias ma angka rajanami, angka na marholit dohot na martos. Molo tung i pe na boi hupatupa hami tulang laho dalan pasangaphon hamuna. Asi ma roha ni Tuhan, martangiang ma raja i. Boi umsangap sian on tulang rajanami, patupaonnami di angka ari na denggan nang di ulaon na denggan. Alani tulang, dapot songon na nidok ni na matua, tintinna tinopa hodong bahen las ni ruma. Otik so sadia, pisopiso dohot hombung dohot jambar na balga, na boi hupasahat hami laho pasangaphon hamuna. Tuhan Debata ma na manggohi pasupasu. Sidok boti hami rajanami. Gabe ma hura raja ni amangboru, tangkas di paradatonta i, nunga masibotoan be hita disi. Jadi tung songon dia pe ulos sitorop rambu na sipasahatonnami dalan ni martangiang tu Amanta Pardenggan Basa i do on. Ndang alani bagakna ni aha manang alani tipissa tininggalhon. Pasupasu sian Tuhan i ma jalo hamu, parhitean do molo hata ulos on i ma di hita hajolmaon. Jadi di hamu angka bere, molo hubereng sian tiartiar ni bohimuna, tung pos sian do roha, mauliate ma sioloi puru do hamu. Jala tangkas do nang so nidok angka sioloi puru do hamu, sitanda hulahula do hamu. Jadi jongjong hami dison nuaeng. Ba, tung songon i pe parjongjongnami. Ba sai Tuhanta ma tong mandongani hamuna sahat tu na paujungkon, na pasaehon laho pataruhon, i ma ibotonami on annon. Holan on dohononku otik. Unang bagak ulaon on nung sayor angka adong otik hagagaon, i do parjolo pori sidohononku na penting di hamu angka berengku nian. Molo hubereng nang pe pasu-pasu hamu, pos sian do roha. Alana au ingkon dohononku do otik. Nian na ninege ni patna jolo do patna pudi. Alai apala angka berengki, ba, unsiolan do hamu na martulang, unang apala berengki. Au ingkon gomas dohononku holan on, so tung adong di hamu na mardingkan di pingkiran i na marhulahula, jala hami pe tong do songon i tu hamu gellengnami. Jala i gomos dohononku, dos ma rohamuna, lumobi angka tulaimuna dohot angka ibotomuna. Jadi songon i ma, ba, molo panimpuli ni hata ni umpama i ulala, jolo pasahat hami ma ulala ate. Songon i ma ulala ate. Jadi songon i ma amang pardual pargondang. Baen ma gondang na bagak i, sai pasahat hami jo ulos tiar on ma mangiari na uli na denggan tu angka berenami on. Songon i ma pomparan. hamuna rombongan na hugoari hami. Nunga las rohanami rajanami di angka parhitean ni tangiangmuna naung pinatupamuna marhite ulos torop rambu. Alani i angka tulang, naung mangido dope hami tongtong asa martangiang hamu tu Tuhanta pardenggan basa i. Boi di pudian ni inongnami on, ibotomuna on. Sada rohanami songon angka pangidoanmuna i rajanami. Olo. Jala ingot hami di dalihan na tolu i. Pos rohamuna tulang, martangiang hamuna. Boi hubaturi hami angka pangalaho tu joloan ni ari on, lumobi maradophon hamuna angka tulangnami, angka ompungnami. Alani i tulang, disangkapi rohanami, naeng ro ma hami marsomba tu adopan ni raja i. Alani i rajanami, molo pe tung dison songon na sihol dipasahat hami tu hamuna, bona tulangnami Simarmata dohot Tamba. Las ma rohamuna rajanami, sada ma di haroronami, pangidoannami. Boha tulang, tarsongon i ma pangidoannami, nga boi hujalo hami tortornami. Mauliate amangboru. Jadi songon on, asa borhat hita ate, taparrojo. Asa borhat hami laho manomba-nomba tulangnami, tulangnami saluhutna ompungnami dohot rombongan. Asa baen damang ma jo si Talasari. Oke, berangkat. Songon i dalan nami laho pasangaphon hamuna. Palias ma angka tulang, na marhulit na martuis. I dope na boi hupatupa hami laho pasangaphon hamuna. Alai pos rohanami angka tulang di tangiang na momos boanonmu hami saluhutna. Boi muli sian on boi patupaonnami laho pasangaphonmu. Jumpang songon na nidokkon ni na matua, tintin na tinopa hodong bahen las ni ruma. Tung songon i pe na boi hupatupa hami laho pasangaphon hamuna. Songon dohot galang-galang ni natuatua on na boi jambar na balga hupasahat hami. Asi ma roha ni Tuhan Debata, digohi ma di hita saluhutna pasu-pasuna. Sidok boti hami, raja nami. Tu angka berenami, di pudian ni itonami, angka borunami on. Ganjang ma barita gabe, barita horas tu hamu sude angka pargellengon ni gelleng ni namborunami on. Jala ia molo tung di jolo pe hamu amangboru dapotan angka baga na lomak, di toruan pe hamu dapotan bulan na tio. Mangomo ma angka partiga-tiga, horas pardalan-dalan, angka na metmet magodang, jala angka parkarejo dapotan pangkat, angka na so dapotan parkarejoan pe dapotan parkarejoan, angka na so marhasohotan pe marhasohotan ma, i ma sidohononnami. Ima tutu. Jadi pasahat ulos ma hami, hurara langsung, amangboru. Jadi parmusiknami. Olo tulang. Naeng pasahathon ulos ma hami. Baen hamu ma na dumenggan sian i. Mauliate. Sada ma sian anak, sada sian boru ate. Las ma rohanta disi. Oke. Oke. Las ma rohamu ibotonami ate, na tolu. Jadi songon i do ingkon ni gabena. Olo tulang. Sian hami ingkon ni tulangmuna Singoringo, adong do ingkon sipasahaton. Holan ingkon ni pardalanna do hami, Tuhan do bona mamasu. Boti ma. Sada hata ma tulang. Olo tulang. Jadi boti. Ia dongan sahutanami. Marsoara hamu. Dongan liatnami. Jadi mauliate ma di hamuna dongan saulaon nami, dongan sahuta nami. Hombar di gokhon dohot joujoumuna ro do hami. Alai anggia raja ni dongan sahuta, tangkas do diboto ho anggo kedudukan nami. Molo pe holan na manoropi ho hami, boha, las ma roha. Ia anggo angka na pasahathon angka hata na uli, hata na denggan, ba sahat ma tu langka. Songon i ma hata sian hami. Olo, i ma hata ni tulang i da. Jala horas, mauliate ma, boti sada hata ma i. Jadi songon i ma, amangboru, na ro hami son sian uduran ni Siringoringo dohot Rumahorbo. Sidohonon nami, dalan nami na martangiang tu Amanta na martua Debata, hubuat hami do ulos. Molo parpeak na mangatur hamuna. Pangipinta nami tu Amanta na martua Debata, di pudi ni namboru on. Bege hamu tau saotik antong, angka bere. Olo, hubege hami, tulang. Ganjang ma barita gabe, barita horas di pudi ni namboru on di hamu saluhutna pinompar ni namboru nami on. Ia angka partigatiga pe mangomo, pardalandalan horas-horas, angka dakdanak magodang. Tu julu pe hamu dapatan angka baga na lomak, ia tu toruan hamu dapatan bulan na tio, dapotan bulan na tio. I ma songon sidohonon nami tu hamu, ia pinantikhon hujur ma inna tu dapotan na tapian. Manang tu dia pe hamu pinompar ni namboruhon mangalangka, tusi ma dapotan parsaulian. Emma tutu. Jadi hupasahat hami ulos on annon, sahat-sahat ni solu, sahat ma tu bontean, sahat ma na uli angka na denggan dohot parhorasan tu hamu sude ganup pargolo namboru nami, boti ma. Jadi, pate jo, pate jo. Adong do antong Rumahorbo pasahathon angka na uli. Oh, iya. Kata, jolo sekalian ma. Oh. Asa ada hata. Dua ma. Na uli na denggan. Songon i ma sian hami Rumahorbo, dua ma dalan ni tangiang nami, sipasahaton nami. Mauliate ma. Atur hian ma jo. Isi ma sisa ulos. Ma. Pangido tulang ma. Antong, parjolo hian do halaman mandokkon. Makana hubege i do i, baru tulang. Olo tulang. Beres ma i. Jadi songon i ma. Bulusi hami, dari mana obat tusi. Anggo pe tandai tulang. Di hamuna tulang nami, raja ni hulahula nami, daulat tulang nami. Ro ma hami laho manopa-nopa hamuna. Alai songon dia pe annon na sipatohon nami, tung uli jala las ma rohamuna. Amang partusi nami. Ro hami manopa hulahula nami, baen ma na partusi. ma tulang. Angka raja ni hulahula. Asa tingki ma i, loba ma i, golang-golang i anggo parahutna. Tung songon i pe na boi hupatupa hami angka ianakhonmu, godang ma di hita, di bongi, angka tulang. Mauliate ma amangboru. Mauliate. Olo angka Sigalingging, sijalo parsiap. Mangihuthon angka dos ni rohanta angka amangboru. Lae, dua ma ulusna. Hami tu marga Manalu. Raja ni amangboru nami. Olo tulang. Nga dison hami hulahulamuna parsiap marga Manalu. Hombar tu joujoumuna, nunga huarahon hami di antaran na bidang on, pangalapan pasupasuon marhitehon namboru nami naung parjolo borhat ate. Ala tangkas do hubereng hami, dos rohamuna saluhutna pinomparna, patupa adat na pinungka ni ompunta sijolojolo tubu i, pasidunghon ariari ni namboru nami on. Tuhanta ma na mamasumasu jala na mangaramoti hamuna saluhutna pinompar ni namboru on ate. Balintang pagabe tumundalhon sitadoan, arimuna na marhahaanggi mardongan tubu ma gabe, tangkas sian hamu hubereng hami marsipaolooloan ate. Hombar tu haroro nami, dalan ni tangiang nami dison. Huboan hami do ulos panggabe i. Godangna tolu, kan patolu sian tulang rorobot Raja i Sihombing ate. Pas do i, pas do i. Songon i ma ate, anggo hapiakanna, ba nang pe toluan nung manjalo nung sude ma hamu. Atur masing-masing ma ate. Jadi songon i ma sian hami marga Manalu, asa hupasahat tangan tong tu ampara sidoli marga Siregar ate. Nama raja bolon, ala hita satesak hita, sama-sama parhangir di GKI dia ate. Hupasahat ma tu hamu. Jadi mauliate ma di hamu hahanami Manalu dohot Sigalingging. Ala dialap hamu sangap tu anggimuna Siregar. Di hita rombongan Siregar na sian Kutaraja. Asa sahata hita angka amang angka tulang di pandohan ni tu angka amangborunta on. Boha do, alap sangap ma tu hulahula paradaton. Tu tulang nami, tulang rorobot nami Simoya. Tu boru nami. Karena hita, karena lain. Jadi mauliate ma di hita, mauliate ma di Tuhanta, tarlobi ma di hamu keluarga besar Silalahi. I ma paboaon do hami turut berdukacita atas parmonding ni iboto nami on manang namboru nami on. Pangidoan nami tu Tuhan i, dilehon ma di hamu hahipason, tarlobi ma sada ni roha, i ma na laho pasidokkon ariari ni iboto nami on. Songon hata ni situatua ma dohonon nami, balintang pagabe tumundalhon sitadoan. Arimuna do gabe di laho pasidokkon ariari ni iboto nami on. Horas ma hamu jala gabean. Ima tutu. Nang songon i, huboan hami do ulos. Angka amangboru, godangna tolu. Nga marsiantusan hita amangboru. Tamba ni i, sian tulang rorobot nami do angka amangboru sitolutolu i. Sada, boha amangboru? Na patoluhon i amangboru da. Ima di hamuna angka amangboru nami. Muli ma hela nami nang boru nami, pahompu nami saluhutna. Songon nidok ni natuatua do, ompunta na parjolo martongkol gok siala gunde. Ala nunga tangkas binoto, ndang adong, ndang pola be hami manungkun sampulu. Di naung jumolo saur matua iboto nami. Nunga disinar hamu di pogu ni alaman na marampang na marjual on, di jolo ni sibaganding sigonggom payung sinau. Anggiat ma tu angka tingki na naeng ro di pudian ni iboto nami on, di hamuna saluhutna pomparanna. Ditongos Tuhanta ma di hamu situbu ni anak, situbu ni boru, angka na tubu na olo mangihut, na olo pangihutan. Asa di jolo ma i siakan, di pudi sipaimaon, di tongatonga ma i siharuruan. Dipasupasu Tuhanta ma di hamu saluhutna pomparanna, dapot ma angka na tambang di joloan, na bongbong di jaean. Dipasupasu Tuhanta ma di hamu angka sibahenon ni tangan. Asa turit tarham hamu songon bolang di gala. Tu binsarna ma hamu songon sondang ni mata ni ari, tu rondangna ma songon mata ni bulan. Dipasupasu Tuhanta ma hamuna saluhutna pomparan ni ibotonami on di pudian ni ibotonami naung jumolo saur matua. Ia hupasahat hami annon ulos on. Ulos paniare di hamu, tiar ma di hamu haroan tubu, tiar ma nang parhorasan panggabean tu angka tingki na ro. Molo tung songon i pe annon tipis ni ulos na boi pasahatonnami tu hamuna, helanami, borunami nang pahompunami pe, apala ma pintor tu angka tingki na ro. Asa songon hata ni umpasa ma dohononnami. Asa bintang ma na rumiris, ombun ma na sumorop di dolok ni Purbatua. Nunga dison hami nuaeng hulahulamu. Nunga sahat saur matua ni on ibotonami on di pudianna, di hamuna saluhutna pomparanna. Anak ma di hamu riris, boru di antorok, donganmuna na i na sahat saur matua. Emma tutu. Asa ruma ijuk ma i, padopadop dohot ruma gorga. Tangkas ma dompak Purba, tangkasan ma dompak Angkola. Tangkas ma hamu saluhutna pomparan ni ibotonami on. Tubuan anak na bisuk, boru na malo marroha, tangkas ma hamu maduma, tangkasan ma dohot mamora. Ima pangidoannami tu Amanta na martua Debata. Boha? Tapangido ma gondangta, Raja Bolon. Siap, kita siap. Amang pargonsi. Na jinai molo na nalapan botari, paridana susu, parlompan na tabo. Asa parmula na uli, parmula parhorasan panggabean di sude pomparan ni ibotonami on. Sianjur mulamula, Sianjur mula tompa. Baen ma di hami gondang mulamula, laos parahap ma gondang sombasomba. Jadi, baik-baik ho, Amang, marmula ma tutu parhorasan panggabean tu angka tingki na ro di sude pomparan ni ibotonami on. Nuaeng mangaliat ma hami laos pasahathon ulos paniare, ulos panggabean. Baen ma, Amang, gondang na horas. Rumah Horbo dohot Siregar. Manalu dohot Siregar. Basa do hamu angka tulang na tumang. Pasahathon angka na uli dohot na denggan. Nunga dipasahat hamu tu hami pasupasu marhite ulos naung pinasahatmuna tu ianakhonmuna. Disahaphon Tuhan ma i gabe sigajamuran angka pomparan. Dipasahat hamu muse dohot hata na uli dohot hata na denggan, Pangidoanmuna do i tu ho sian Tuhanta na basa i. Anggiat ma dipasupasu saluhutna hami lumobi ianakhon ni natuatua on. Ima tutu. Ndang sundat pudi nang pe so sangkop halia. Ndang sundat na uli patupaonnami ianakhonmuna nang pe sipatupaonnami sadia. Ro ma hami ianakhonmuna na ho manopot hamu dohot mangido tu hamu hulahulanami saluhutna na ho pangkon hami. Las ma roham angka tulang, baen ma amang. Gabe. Mauliate ma di Tuhanta i, laos songon i do di hamu hulahula nami. Nunga mansai gok las ni roha ni pamatang nami mangulahon tondi nami. Alani angka tulang, pasahaton nami ma di hamuna lumobi bona ni suhut nami songon tajolo tonggi.